Hnub no tuaj mus saib lub vaj txiv maj mas qos na. Xuam maj mas qos no. Lus Hmoob yog txiv dab tsi no? Txiv qaib zaj yom? Tau zaj los? Ua ntau tiag tiag li. An thaj nws khwv vaj tsis pem an heev no. Peb tuaj tseem tab tom tuaj mus saib na. Ntau tiag tiag lub maj mas qos nyob rau hauv lub zos Khas Khais, Khas Khais Mws Pej na, Khas Xias Khuam na. Cov txiv no yog txiv uas txiv qaib zaj tiam sis mas peb xav tias zoo no txhua leej yuav cog tau tiam sis tsis tau na pab niag na. Lawv siv vib thi uas los ntawm cov neeg txawv teb chaws los mus phas na, ua tsis laib uas yooj yim li yus xav thiab na. Thiaj li no pem no yog mus nram txoj kev. Lub vaj loj tiag thoob plaws pem. Yog ob tug npawg na. Pem yog pem txoj kev tuaj na. Tim na, tim cov tsev zoo tim yog puag tim koos Paj Cais na. Koos Paj Cais puag thaum ub na. Pab niag lub vaj no mas zoo tiag tiag na. Qhov no ntau tiag tiag na, coj nej mus saib kiag na. No nws tseem tab tom, tus tswv no tab tom yuav cov log tsheb no na. Nrog mus saib seb uas nws lub phem nws ua li cas li cas tiag. Sawv daws to taub tias vaj no na. Ces rau qhov no yog ib tug xib qhia ntawv nyob ntawm Vij Thab Nyas Lais Khum no thiab na. No peb rov qab tuaj kawm ntawv no ces rov qab los thaij rau sawv daws saib na. Nws tus phem mas cov ncej no ncej xi mas na. Ces lub ntawd tseem tab tom yuav txiv. Tsis paub txog lawv cov phem uas lawv phas sib phas li cas. Txog lub caij siav ces liab vog xwb na. Ces cov neeg tuaj noj coob tiag tiag na, tiam sis lub caij no tsis tau yog lub caij siav. Lub caij no tseem yog lub caij uas tab tom txi me me xwb na. Teb chaws no mas, teb chaws no nws tsis yog teb chaws toj roob hauv pes, nws ntxhab ntxhab li teb chaws xeev Huam Phas na. Teb chaws no mas nws lawv xab nab ua li nplog phu phiaj na yom, phu phiaj. Nws tsis yog thoob phiaj, nws yog phu phiaj xwb. Tiam sis toj roob hauv pes mas nws tus tus xwb, nws tsis ntxhab na. Cov ncej no nws siv, sawv daws saib na, nws siv lub log tsheb li ntawd ces nws muab ob tug kav hlau coj mus cuam li ntawd rau tus ncej, ces khuam lub log tsheb rau saud ces cog cov txiv hauv av ces nce mus na. Zoo li no na. Nce hauv no mus ces nce txog saud ces nws av tuaj ces cov yuav txi txiv tab tom zoo li no. Cov no pem tab tom txi ntsuab kog xwb. Tag nrho no rau puag tom ub txi nplawg ntias xwb. Tsis ntev tom ntej no xwb ces leej twg yuav tuaj noj los yeej noj tau noj li thiab lauj. Txi ntsuab vog no thaj no puag pem ub ces ntau tiag tiag na. Tus tswv no mas nws ua tau ntau heev thiab, muaj cov neeg noj heev na. No yog thaij mus rau tim uas lub roob kub uas lawv khawb khawb kub na, Phu Heb no na. Tim ces lub roob kub na, roob uas lawv khawb kub tiag na, qhov kub nyob tid lawv khawb tiag, cov pom liab vog tim tej ces puav leej yog lawv khawb kub xwb na. Pem no yog txoj kev tuaj. Thaij no ib lwm rau peb sawv daws tau saib. Coj nej mus saib tej lub uas ib nyuag txi loj zog lawm thiaj li txi nplawg ntias xwb na. Nws kuj muaj phem cog zoo na. Tej las thiav tej las thiav li no. Zoo tiag tiag pab niag. Cov no lawv ua lub chaw no los mus rau neeg tuaj noj ua si na. Tuaj noj ces lawv sau nyiaj na. Ua tsis tau nug tus xwb no tias seb thaum uas nws pawj ntawd lawm seb nws ho yuav sau ib leeg no yog li cas. Tiam sis pom kab tib uas thaum nyiaj txiag tsis tau fawb uas nyiaj tsis tau nce mas zoo nkaus yog uas 20 txhiab los los yog 25 txhiab xwb. Ntawm no thaij li no rau sawv daws tau saib xwb na. Cov no tod los pes thaum li no, ho no pem los pes thaum. Yog qhov phem yog cog no tsis yooj yim kiag pab niag na, nej saib na. Saib luag twg los yeej pes thaum tib si li na. Nws muaj nws kab li na. Zoo nkauj tiag tiag na. Qhov no lawv siv technique los ua tiag tiag na no na.